Ир пулсан пуҫланать ҫӗнӗ пурнӑҫ. Хаваслӑ, илемлӗ, аван. Кашни кун ирхи 7 сехетре Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Салам сана, юратнӑ ҫыннӑм, кил иртсе лар тӗпелерех. Эс килнипе киленчӗ чунӑм, сана эп кӗтрӗм иртенипех. Кала тӑван, епле ҫӳретӗн, епле чупаҫҫӗ ачусем. Каласа пар, мӗскер ӗҫлетӗн. Чипер-и санӑн сывлӑхсем. Шанас килет пурте сывах пуль, аҫу-аннӳ те мӑшӑру. Аван хисеплӗ телекуравҫӑсем, Чӑваш наци телевиденийӗнче вара ир пулсан кӑларӑм сирӗнпе пӗрле Ксения Алексина. Эпӗ шансах тӑратӑп сирӗн сывлӑхсем те, кӑмӑлӑрсем те аван пуласса. Паян вара ҫӗртме уйӑхӗн 23-мӗшӗ ытларикун. Чӑннипех те урамра вара ҫулла ӑшӑ хӗвелпе киленсе эпир пурнӑҫ ҫулӗпе малалла утатпӑр. Чӑн та, пурнӑҫ ҫав тери илемлӗ. Апла пулсан кашни самантпа, кашни вӑхӑтпа усӑ курма пӗлер, кашни куна кӑмӑллӑ ирттерер. Урамран вара чӑнах та кӗрес килмест. Уҫӑ сывлӑш, симӗс тум тӑхӑннӑ йывӑҫсем чуна илӗртеҫҫӗ, куҫа савӑнтараҫҫӗ. Ҫавӑнпа та сире те эпӗ ҫуллахи ӑшӑ кунсемпе киленме сунатӑп. Тата, паллах, яланах чӑвашсем каланӑ, халӑхра калаҫҫӗ, юрӑ чун уҫҫи тесе. Ҫавӑнпа та илемлӗ юрӑ сирӗншӗн те чун уҫҫи пултӑр. Тархасшӑн йышӑнса илсемӗр. Ыйӑх татарса ҫухалчӗ сан ҫинчен шутланипе. Манӑн юрату ҫуначӗ карӑнчӗ туйӑмсемпе. Манӑн юрату ҫуначӗ карӑнчӗ туйӑмсемпе. Халь ӑҫта ҫӳретӗн эсӗ, ас илетӗн-ши? Ӑҫтарах-ши санӑн ҫулӗ, тупаятӑп-ши? Халь ӑҫта ҫӳретӗн эсӗ, манса кайрӑн-ши? Чӗрере суранӑ хӑвартӑн, чӑнласах юратрӑм-ши? Чун вӑркать-ҫке канӑҫ пӗтрӗ, куҫ йӗпенчӗ куҫҫульпе. Иртнӗ каҫ сана эп кӗтрӗм, куҫ хупмарӑм чӗрепе. Иртнӗ каҫ сана эп кӗтрӗм, куҫ хупмарӑм чӗрепе. Халь ӑҫта ҫӳретӗн эсӗ, ас илетӗн-ши? Ӑҫтарах-ши санӑн ҫулӗ, тупаятӑп-ши? Халь ӑҫта ҫӳретӗн эсӗ, манса кайрӑн-ши? Чӗрере суранӑ хӑвартӑн, чӑнласах юратрӑм-ши? Хурӑнпа юман кашлаҫҫӗ пӗр-пӗринчен инҫетре. Вӗсен юрату кӑвайчӗ сӳнчӗ пулӗ ӗмӗре. Вӗсен юрату кӑвайчӗ сӳнчӗ пулӗ ӗмӗре. Халь ӑҫта ҫӳретӗн эсӗ, ас илетӗн-ши? Ӑҫтарах-ши санӑн ҫулӗ, тупаятӑп-ши? Халь ӑҫта ҫӳретӗн эсӗ, манса кайрӑн-ши? Чӗрере сурана хӑвартӑн, чӑнласах юратрӑм-ши? Халь ӑҫта ҫӳретӗн эсӗ, ас илетӗн-ши? Ӑҫтарах-ши санӑн ҫулӗ, тупая. каятӑп-ши? Халь ӑҫта ҫӳретӗн эсӗ, манса кайрӑн-ши? Чӗрере суранӑ хӑвартӑн, чӑнласах юратрӑм-ши? Асаннесен юррисем кӗвипеле савӑк-ҫке, мерчен евӗр сӑмахӗсем шухӑшӗпе тарӑн-ҫке тесе ҫырнӑ юратса чӑваш юрри-кӗвви пирки Светлана Асамат. Чӑннипех те тарӑн шухӑшлӑ вӗсем халӑх юррисем. Кашни юрри пӗр ахах, кашни юрри пӗр мерчен. Мӑн асаттесемпе асаннесем хӑйсен хуйхи-суйхине юрӑпа пусарнӑ. Юрӑ чун йӑпатмӑшӗ, чуна хавхалантаракан асамлӑ вӑй. Халӑх юрри халӑх пуянлӑхӗ. Паянхи кун та чӑваш халӑх юрри мӑнаҫлӑн та илемлӗн янӑрать. Ҫав юрӑсене халӑх кун-ҫулӗ куҫ кӗски ҫинчи пек курӑнса тӑрать. Вӗсенче халӑх пурнӑҫӗ, йӑли-йӗрки, кӑмӑл-туйӑмӗ, шухӑш-ӗмӗчӗ, савӑнӑҫӗ. Юрӑ-кӗвӗпе пурӑнакан ҫын вӑл пуян чун-чӗреллӗ, уҫӑ кӑмӑллӑ, ырӑ шухӑшлӑ, илемлӗ ҫын. Уншӑн юрӑ ырӑ ҫимӗҫ, сиплӗ эмел пулса тӑрать. Паян вара хисеплӗ телекуравҫӑсем ахальтен эпир юрӑ-кӗвӗ пирки, чӑваш халӑх юрри пирки ахальтен сӑмах пуҫармарӑмӑр, мӗншӗн тесен паян балалайка кунӗ ку пӗрре тата ҫавӑн пекех паян халӑх юрри-кӗввипе вӑй хуракансем хӑйсен уявне паллӑ тӑваҫҫӗ. Ҫак куна паллӑ тӑвас шухӑш халӑх юрри-кӗввин клуб ертӳҫин Дмитрий Белинскин ҫуралнӑ. Куна та ахаль суйласа илмен, шӑп та лӑп паянхи кун ҫӗртме уйӑхӗн 23-мӗшӗнче пин те улт 88-мӗш ҫулта балалайка пирки ҫырни упранса юлнӑ. Пӗрремӗш хут уява 2008-мӗш ҫулта йӗркеленӗ. Ҫак куна тӗрлӗ халӑх музыка инструменчӗпе калакансем, пултарулӑх ушкӑнӗсем, халӑх юрри-кӗввине кӑмӑллакансем паллӑ тӑваҫҫӗ. Сӑмах май каласан, юрӑ-кӗвӗ пирки те кӑсӑклӑ самантсемпе паллаштарам-ха сире. Акӑ тӗслӗхрен пирӗн пурнӑҫ мӗн ачаран юрӑ-кӗвӗпе ҫыхӑннӑ. Кӑна эпир каламасӑрах пӗлетпӗр. Эпир мӗн пӗчӗкрен юрӑ-кӗвӗпе ҫитӗнетпӗр. Пире анне сӑпка юррипе лӑпка-лӑпка ӳстерет. Кайран та ӗҫленӗ вӑхӑтра та эпир юрла-юрла ӗҫ тӑватпӑр. Яланхиллех эпир савӑнӑҫра та, хурлӑхра та яланах илемлӗ юрӑ итлесе хамӑр савӑнӑҫа е хурлӑха ирттерсе яма тӑрӑшатпӑр. Кӑмӑл-туйӑма пысӑк витӗм кӳрет чӑнах та, эпир ӑна каламасӑрах пӗлетпӗр. Ҫавӑнпа та хӑш-пӗр чухне пурнӑҫ ҫине те урӑх куҫпа пӑхтарать илемлӗ юрӑ. Юрӑ-кӗвӗпе чылай интереслӗ самантсем ҫыхӑннӑ. Тӗслӗхрен, нервус сӑмах пӗр вӑхӑтрах нерва тата музыка инструменчӗн чӗлӗхӗ иккен. Ҫакӑнтан нерва ҫинче выляни текен сӑмах ҫаврӑнӑшӗ тухнӑ та. Вӑт ҫапларах хисеплӗ телекуравҫӑсем, чӑнах та чӑваш халӑх юрри вӑл паянхи кун та янӑрать, паянхи кун та ӑна тӗпчеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та айтӑр-ха халӗ чӑваш халӑх юррине итлесе савӑнар, йышӑнса илсемӗр. Ултӑпала улӑма ай суйларӑм, самый хӗрлисене шыраса, самый хӗрлисене шыраса. Ялтан яла кайса тӑвана тупрӑм, хамӑр пеккисене шыраса, хамӑр пеккисене шыраса. Парлашапала, хыҫлӑ ҫунапала, ларӑпӑр кайӑпӑр хамӑр килнӗ ҫулпала. Оп! Юри кӑна килтӗм эп юралама, ӳлӗм тата килӗп калаҫма. Ӳлӗм тата килӗп калаҫма. Калаҫа-калаҫа эп каҫ турӑм, сире ытараймасӑр ҫӗр выртрӑм. Сире ытараймасӑр ҫӗр выртрӑм. эп сана, час курмалла мар сана. Ытараттӑм эп сана, час курмалла мар сана. Эй, тӑванӑм, мӗн тӑвар, мӑйӑр татса тӗш тӑвар. Тӗшне иксӗмӗр ҫиер, ӗмӗр пӗрле пурӑнар. Тӗшне иксӗмӗр ҫиер, ӗмӗр пӗрле пурӑнар. Парлашапала, хыҫлӑ ҫунапала, ларӑпӑр, кайӑпӑр хамӑр килне ҫулпала. Сирӗн кӑмакӑрсем сакӑр кӗтес, сӑрласа хӑварас кӑмӑла пур. Сӑрласа хӑварас кӑмӑла пур. Хамӑр тӑван патне ай килесессӗн юрласа хӑварас кӑмӑла пур. Ташласа хӑварас кӑмӑла пур. Пӑралашапала, хыҫлӑ ҫунапала, ларӑпӑр кайӑпӑр хамӑр килнӗ ҫулпала. Ларӑпӑр кайӑпӑр хамӑр килнӗ ҫулпала. Пӑралашапала, хыҫлӑ ҫунапала, ларӑпӑр кайӑпӑр хамӑр килнӗ ҫулпала. Парлашапала, хыҫлӑ ҫунапала, ларӑпӑр кайӑпӑр хамӑр килнӗ ҫулпала, ларӑпӑр кайӑпӑр хамӑр килнӗ ҫулпала. Ҫапла тусӑмӑрсем пар лашапа, хыҫсӑ ҫунапа ҫитме васкарӑмӑр сирӗн пата хӑнана. Эпӗ вара шансах тӑратӑп Чӑваш наци телевиденине ирпе ирех эсир ҫутса, пирӗнпе пӗрле пуласса, хӑвӑр кӑмӑл-туйӑма ҫӗклессе. Паллах, паянхи пурнӑҫра вӑл ытти чухне те сывлӑх вӑл пысӑк вырӑн йышӑнать. Ҫавӑнпа та айтӑр-ха пӗр-пӗрин сывлӑхне упрар тата хӑвӑр сывлӑха та хамӑра хамӑр упрамасан, паллах, кам пире упрӗ. Ҫавӑнпа та хамӑра хамӑр упрар тата хамӑр ҫывӑх ҫынсене. Сӑмах май каласан, тӗнчипе коронавирус чирӗ алхаснӑ алхасать пулин те ытти чир-чир пирки те манса каймалла мар. Медицина пулӑшӑвӗпе кашниех кашнинех тивӗҫтермелле. Ҫак тӗллевпех республикӑра ҫӗнӗ больницӑсем ҫӗклеҫҫӗ, хӑшне-пӗрне вара тӗпрен юсаса ҫӗнетеҫҫӗ. Шупашкарти кӑнтӑр хӗвел анӑҫ енчи сыватмӑшсенче те халӗ хӑтлӑ та ҫутӑ. Ҫакӑн пирки пирӗн ятарлӑ сюжета пӑхса илер-ха. Шупашкарти пӗрремӗш поликлиникӑна 1967 ҫултах хӑпартнӑ. Халӗ кунта тӗплӗ юсав ирттернӗ хыҫҫӑн пулӑшу илме те, тухтӑрсене ӗҫлеме те меллӗрех пулӗ. Ӗҫсене сывлӑх сыхлавӗн наци проекчӗпе килӗшӳллӗн пурнӑҫа кӗртнӗ. Пӗтӗмӗшле 28 миллион ытла укҫа-тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫак поликлиникӑри юсав ӗҫӗсене, паллах, пысӑк шайра тунӑ тесе калас пулать. Мӗншӗн тесен шала кӗрсессӗнех куран ӗнтӗ кунта ҫутӑ, илемлӗ. Тӗрлӗ енлӗ указательсем те вот ҫынсене пулӑшса пыраҫҫӗ. Унсӑр пуҫне калас пулать, ҫак поликлиникӑна реконструкци ӗҫӗсене йӗркеленӗ чухне вот пӑхса хунӑ ӗнтӗ бережливая поликлиника майӗпе йӗркелессине. Пӗрремӗш пулӑшу кӳрекен специалистсен пӳлӗмӗсем халӗ пӗрремӗш хутра вырнаҫнӑ. Травматолог патне те, рентген пӳлӗмне те халӗ пӗр хутрах кӗрсе тухма пулать. Кунтах процедура пӳлӗмӗсем те вырнаҫнӑ. Ҫакӑ чирлекенсемшӗн, пулӑшу илме килекенсемшӗн питӗ меллӗ. Питӗ, питӗ лайӑх пире кунта ҫӳреме. Питӗ удобно, лайӑх. Пӗтӗмпе кунта халӗ прямо питӗ илемлӗ, питӗ лайӑх. Уҫӑмлӑ, питӗ хитре лайӑх. Унта ЭКГ вот снимать тутарма килтӗм эпӗ. Сыватмӑшӑн иккӗмӗш хутӗнче диагностика, УЗИ, специалистсен пӳлӗмӗсем вырнаҫнӑ. Малтан вара вӗсем урӑх корпусра пулнӑ. Пӳлӗмсенче халӗ хӑтлӑ. Сӗтел-пукана тӗпрен улӑштарма та республика бюджетӗнчен 2 миллион ҫурӑ ытла нухрат уйӑрнӑ. Унта пире ӗҫлеме питӗ лайӑх, эпир питӗ кӑмӑллӑ, пур кабинетра та питӗ ҫутӑ, илемлӗ. Ҫӗнӗ аппаратсем пур, пациентсене яланах кӗтсе илесшӗн эпир ырӑ кӑмӑлпа, тулли кӑмӑлпа. Сыватмӑшӑн сӑн-сӑпачӗ ҫеҫ мар, ӗҫ йӗрки те тӗпрен улшӑнӗ, палӑртаҫҫӗ кунта вӑй хуракансем. Вӗсен пулӑшӑвӗпе 50 пин ытла ҫын усӑ курӗ. Сыватмӑшсем ҫутӑ, таса, илемлӗ пулин те, анчах та пурпӗрех унта пирӗн лекес марччӗ, сывлӑхлӑ пуласчӗ хаклӑ телекуравҫӑсем. Тепӗр хутчен аса илтеретпӗр, паян вара ҫӗртме уйӑхӗн 23-мӗшӗ ытларикун. Чӑнах та, вӑхӑт ҫав тери пӗршелсӗр шӑвать. Ҫавӑнпа та, акӑ, ыран эпир вара сирӗнпеле Республика кунне паллӑ тӑватпӑр. Ку вӑл пирӗншӗн ҫулталӑк питӗ юбилейлӑ ҫулталӑк, 100 ҫул чӑваш автономине йӗркелесе янӑранпа 100 ҫул ҫитрӗ. Вӑт ҫапларах пирӗн чӑнах та Чӑваш Енӗм, савнӑ енӗм вӑл хӑйӗн историйӗпе ҫав тери пуян, ҫавӑнпа та эпӗ шансах тӑратӑп пирӗн телекуравҫӑсем те чӑваш историне лайӑх пӗлессе пирӗн мӑн асаттесен, асаннесен историне манар мар. Мӗншӗн тесессӗн кам историе лайӑх пӗлет, вӑл малашлӑхра та пысӑк ҫитӗнӳсем тӑвать тесе ахальтен каламан пуль ӗнтӗ. Халӗ вара паянхи кун мӗнле пулӑмсемпе палӑрни ҫинчен каласа кӑтартар-ха. Унччен каларӑмӑр ӗнтӗ, паян эпир балалайка кунне паллӑ тӑватпӑр тата ҫавӑн пекех халӑх юрри кӗввинпе ӗҫлекенсем, вӑй хуракансем паян хӑйсен уявне паллӑ тӑваҫҫӗ. Ҫавӑн пекех паян Пӗтӗм тӗнчери Олимпиада кунӗ. Ӑна Пӗтӗм тӗнчери Олимпиада комитечӗ йышӑннипе паллӑ тӑваҫҫӗ. Паллах, тӗрлӗ ҫӗршывсенче тӗрлӗ кун ирттереҫҫӗ ҫак уява. Шӑп та лап паянхи кун 1892 ҫулта Патӑрьел районӗнчи Именкассинче тата Муркаш районӗнчи Тивӗшре пӗтӗмӗшле пӗлӳ паракан шкулсем уҫӑлнӑ. 1893 ҫулта Мускав-Хусан чукун ҫулӗ ҫинче Вӑрмар станцине уҫнӑ. 1934 ҫулта Шупашкарти аэроклуба Совет Союзӗн паттӑрӗн Анатолий Лепидовский летчик ятне панӑ. 1937 ҫулта Ҫӗмӗрлене хула статусне панӑ. 1960 ҫулта вара Шупашкарта граждан вӑрҫин геройӗн Василий Иванович Чапаевӑн палӑкне уҫнӑ. 1995 ҫулта вара Шупашкарта республикӑри медицина центрӗ уҫӑлнӑ. 2015 ҫулта Шупашкарта чӑваш тӗррисен музейӗ хӑйӗн алӑкӗсене уҫнӑ. Тата ҫавӑн пекех паян Иван, Николай, Александр, Кузьма, Павел, Игнатий, Анна, Антонина, Алексей, Герасим ятлисем хӑйсен менелникӗсене паллӑ тӑваҫҫӗ. Ҫавӑн пекех пирӗн телекуравҫӑсем хушшинче хӑйсен ҫуралнӑ кунӗсене паллӑ тӑвакансем те пурах пуль тесе шутлатӑп. Вӗсене те эпир ҫуралнӑ кун ячӗпеле саламлатпӑр. Сывлӑхӑрсем ҫирӗп пулччӑр, вӑй-халӑрсем яланах ҫӑлкуҫ таппи пек пулччӑр. Тата, паллах, шухӑшланӑ ӗмӗт-тӗллевсене сирӗн пурнӑҫламалла пултӑрччӗ. Савнӑ, юратнӑ ҫынсем яланах юнашар пулччӑр. Тата, паллах, чи илемлӗ юрӑ та сирӗншӗн чун уҫҫи пултӑр. Тархасшӑн йышӑнса илсемӗр. Ыркаҫ пултӑр, туссем, хаклӑран та хаклӑ тӑванӑмӑрсем. Ну, ташлакансем пур, ҫапла-и? Чунпа канакансем пур, ҫапла-и? Апа пулсан кайрӑма. Оп! Шамат кун каҫхине ҫиччӗре Тухрӑм эпӗ вӑйӑ выляма. Манӑн ҫамрӑк чун 17-ре. Аякра вылять каҫхи шевле. Паянхи кун ҫын курман сан пек хӗре чуна тыткӑнларӑн эсӗ ӗмӗре. Вӑрӑм ҫӳҫӳ явӑнать сив ҫил ҫинче сан куллу туйӑм ҫуратрӗ чӗрере. Савӑнса юрлан юррусене Уҫӑ саслӑ тӗлӗк пек пике Вӑтанса пӑхатӑп сан ҫине Хӑю ҫук кутмашкӑн сан енне Паянхи кун ҫын курман Сан пек хӗре чуна тыткӑнларӑн эсӗ ӗмӗре Вӑрӑм ҫӳҫӳ явӑнать Сив ҫил ҫинче сан куллу туйӑм ҫуратрӗ чӗрере. Ну, малалла, кайри! Есть! ҫуратрӗ чӗрере. Вӑтанса пӑхатӑп сан ҫине, Акӑш евӗр ытту чӗрере. Ах, килетӗн эсӗ ман патне, Ӑсатма чӗнетӗп килӗмне. Паянхи кунччен курман сан пек хӗре, Чуна тыткӑнларӑн эсӗ ӗмӗре. Вӑрӑм ҫӳҫӳ явӑнать сив ҫил ҫинче, Сан куллу туйӑм ҫуратрӗ чӗрере. Паянхи кунччен курман сан пек хӗре, Чуна тыткӑнларӑн эсӗ ӗмӗре. Вӑрӑм ҫӳҫӳ явӑнать сив ҫил ҫинче, Сан куллу туйӑм ҫуратрӗ чӗрере. Тавтапуҫ пурне те! Спасибо! Молодцы! Сурӑхсене паянхи кун ҫӑлтӑрсем инҫе ҫула тухма тӑхтама сӗнеҫҫӗ. Сывлӑха упрама тӑрӑшӑр. Спортпа туслашма кӑмӑллӑ вӑхӑт. Вӑкӑрсем, юратнӑ ҫынна суйма кирлӗ мар. Чӑннине каласан аванрах пулӗ тесе систереҫҫӗ ҫӑлтӑрсем. Тимлӗ пулни кӗсьери нухрата сыхласа хӑварма пулӑшӗ. Йӗкӗрешсене паян чылай илӗртӳллӗ пулӑм кӗтет. Анчах пур ялтӑртатакан япала та ылтӑн пулманнине манма кирлӗ мар. Ҫӗнӗ проектсене укҫа хывма тӑхтаса тӑрӑр. Юратура чӑрмавсем тӗл пулма пултараҫҫӗ. Раксем паянхи кун пуҫпах ӗҫе путаҫҫӗ, мӗншӗн тесен вӗсене ҫӗнӗ проект пурнӑҫлама шанса панӑ. Анчах та ҫавна пула хӑвӑр пурнӑҫ ҫинчен те манма кирлӗ мар. Арӑслансен паянхи кун хӑйсен укҫи-тенки шутне тӗрӗслесех тӑмалла, мӗншӗн тесен вӗсене улталама пултараҫҫӗ. Паян банкомат урлӑ укҫа куҫарма ӑнӑҫсӑр кун, йӑнӑш шут ҫине укҫа куҫарас хӑрушлӑх пур. Хӗрсен пуҫне преми илес шухӑш ҫирӗппӗнех кӗрсе вырнаҫнӑ. Анчах та пуҫлӑх кун пирки нимӗн те уҫҫӑн каламасть. Юратнӑ ҫын та чуна пачах йӑпатмасть, хурлантарать анчах. Тарасасем, васкавлӑ ыйтусене кунӑн пӗрремӗш пайӗнче татса пама аван вӑхӑт. Вӗриленме, васкама пачах та кирлӗ мар. Апата пӗлсе ҫиме тӑрӑшӑр. Пӗлсе апатланни сире илемлӗ тӑма ҫеҫ мар, сывлӑха йӗркене кӗртме те пулӑшӗ. Скорпионсем, паян сирӗн ӗҫлӗ калаҫусем ирттерме ӑнӑҫсӑр кун. Уйрӑмах ыйту унчченхи савнипе ҫыхӑннӑ пулсассӑн. Укҫа ӗҫлесе илме ӑнӑҫлӑ вӑхӑт. Ухӑҫӑсем паянхи кунран йогӑпа кӑсӑкланма пуҫлаҫҫӗ. Сире ҫак ӗҫре пулӑшса пыма вӗрентекен кирлӗ пулать. Укҫа-тенкӗпе ҫыхӑннӑ ыйтусем ҫӑмӑллӑнах пурнӑҫланаҫҫӗ. Килте тирпей-илем кӳртме ӑнӑҫлӑ кун. Ту качакисем, паянхи кун сирӗн пуринчен те канмалла, мӗншӗн тесен эсир паян пустуях вӗриленсе ҫеҫ тӑратӑр. Лавккасем тӑрӑх кайса япаласем туянас шухӑшлӑ ту качакисен начар тавар туянасран асӑрхануллӑ пулмалла. Шывтӑкансем паян паянхи кунччен кӑмӑла кайман ӗҫе пурнӑҫласа чунтанах савӑнаҫҫӗ. Ҫак ӗҫпе ӗҫлесен ӑнӑҫу пуласса та туйса илме пултаратӑр. Ҫемьеллӗ шывтӑкансене паян савӑнӑҫлӑ хыпар кӗтет. Ку ҫӗнӗ хваттер илес шухӑшлӑскерсен кирлӗ хутсене йӗркелесе пӗтернипе ҫыхӑннӑ. Пулӑсем паян вылянчӑк кӑмӑллӑ. Ҫакӑ вӗсен тахҫанхи ҫывӑх тусран кӑмӑллӑ хыпар илтнипе ҫыхӑннӑ. Каҫпа сире хаклӑ парне кӗтет. Тепӗр. Тепӗр хутчен пурне те ӑшӑ салам. Чӑваш наци телевиденийӗнче ир пулсан кӑларӑм малалла пырать. Сирӗнпе пӗрле эпӗ Ксения Алексина. Каларӑмӑр ӗнтӗ паян ҫӗртме уйӑхӗн 23-мӗшӗ ытлари кун тесе. Паян эпир халӑх юрри кӗввипе вӑй хуракансен тата балалайка кунне паллӑ тӑватпӑр. Ҫавна май эпир Шупашкарти музыка училищин фольклор уйрӑмӗн ертӳҫипе Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗпе Людмила Валерьевна Петуховӑпа ҫыхӑнтӑмӑр. Людмила Валерьевна, ырӑ кун пултӑр сире! Ырӑ ир пултӑр пурне те. Ну, Людмила Валерьевна, чи малтанах сире эпӗ уяв ячӗпе саламлатӑп. Чӑнах та халӑх юрри халӑх пуянлӑхӗ теҫҫӗ. Паянхи кун та чӑваш халӑх юрри мӑнаҫлӑн та илемлӗн янӑрать. Паллах, вӑл эсир тӑрӑшнипе, ҫавӑнпа та чи малтанах ыйтса пӗлес килет. Эсир ҫамрӑксемпе, пулас ӑрупа ӗҫленӗ май ҫак чӑваш халӑх юррипе кӑсӑкланакансем, чӑваш халӑх юррине юратакансем, ӑна тата та тӗплӗнрех пӗлес текенсем, ҫамрӑксем пирӗн республикӑра чылай-и? Чылай тесе калама ҫук пуль ӗнтӗ, ну пур. Ҫавӑнпа та пуль пирӗн уйрӑма эпир нумай ҫын илместпӗр, ҫичӗ, ҫичӗ студент илетпӗр вӗренмешкӗн. Вот вара ӗнтӗ тӑватӑ курсра вӗсем 28 студент. Паянхи кун пирӗн 27 студент вӗренет. Ҫавӑнпа та эпир нумай вӗренме илместпӗр. Пирӗн пӗчӗк республикӑшӑн вӑл ҫителӗклӗ тесе шутлатӑп эпӗ. Вӗренме кӗрекенсем, кӑсӑкланакансем пур. Халь тата юлашки вӑхӑтра ытларах та туртӑнма пуҫларӗҫ халӑх йӑли-йӗрки патне, юрри патне, ташши патне. Професси илмешкӗн пурте тапӑнмасассӑн та, ну вот концертсене килеҫҫӗ, кӑсӑкланаҫҫӗ, ҫыраҫҫӗ, ыйтаҫҫӗ. Концертсемпе каяс пулсассӑн халӑх юррисемшӗн тунсӑхлани туйӑнать. Пирӗн ӗнтӗ вот ҫавӑн пек пирӗн халь паянхи вӑхӑтра 27 студент вӗренет. Ну, ку та питӗ ҫав тери аван, питӗ кӑмӑллӑ. Паллах, тата ҫавӑн пекех эсир те ҫак халӑх юрри кӗввине тӗпчетӗр, ҫак енпе ӗҫлетӗр. Манӑн та вот сирӗнтен ыйтса пӗлес килет, эсир вара мӗншӗн-ха ҫак уйрӑмах халӑх юрри кӗввипе ӗҫлес ене суйласа илтӗр-ха? Ытларах ҫамрӑксем, эп халь хам ҫинчен каличчен калам-ха, хамӑр студентсем ҫинчен. Ытларах ҫамрӑксем юрра юрлама, ташлама кӑмӑллакансем килеҫҫӗ вӗренме. Вӗсем фольклор тарӑнлӑхне ӑнланса мар малтан, ҫав килӗшнипе, чун ыйтнипе вӗсем вӗренме килеҫҫӗ. Вара пӗрремӗш, иккӗмӗш курссенчен те вӗсем ӑнлансах ҫитеймест-ха. Виҫҫӗмӗш, тӑваттӑмӗш курса ҫитсен ӗнтӗ вӗсем урӑхла. Малтан вӗсем чӑваш эстрадине итлеҫҫӗ. Кайран Шел пулин те, пирӗн ҫыхӑну татӑлса карӗ, анчах та хисеплӗ телекуравҫӑсем эпир шансах тӑратпӑр пирӗн ҫыхӑну йӗркеленессе. Тепӗр хутчен аса илтеретпӗр, пирӗн калаҫу паян Шупашкарти музыка училищин фольклор уйрӑмӗн ертӳҫипе, Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗпе Людмила Валерьевна Петуховӑпа эпир паян чӑваш халӑх юрри-кӗвви пирки сӑмах пуҫарнӑччӗ. Ҫавӑнпа та халӗ ҫыхӑнӑва йӗркеленӗ вӑхӑтра айтӑр-ха тем илемлӗ юрӑ итлесе киленер. Ҫуркуннепе чунӑм вӑранать, Ачалӑхӑм куҫ умне тухать. Ял. Пурнӑҫ куккук кун-ҫула шутлать. Манӑҫми ачалӑхӑм, чӗремри йӑпанӑҫӑм, тӳпере сар хӗвел пек ӑшӑтатӑн чунӑма, вӑй паратӑн пурӑнма. Хурӑн ҫырли пиҫнӗ вӑхӑтра Ытла ырлӑхчӗ уҫланкӑра. Юмахра ҫӳренӗн туйӑнать. Тахӑш вӑхӑтра пурак тулать. Манӑҫми ачалӑхӑм, чӗремри йӑпанӑҫӑм, тӳпере сар хӗвел пек ӑшӑтатӑн чунӑма, вӑй паратӑн пурӑнма. Тантӑшӑмсем, эсир аякра. Эп сире туятӑп кам ҫумра. Асӑнатӑр-ши ачалӑха? Ӳсме хал панӑ йӑмралӑха. Манӑҫми ачалӑхӑм, чӗремри йӑпанӑҫӑм, тӳпери сар хӗвел пек ӑшӑтатӑн чунӑма, вӑй паратӑн пурӑнма. Тепӗр хутчен ӑшӑ салам. Чӑнах та ачалӑх кунӗсем вӗсем пирӗн яланах чӗрере упранаҫҫӗ. Вӗсене эпир нихӑҫан та манса каймастпӑр. Эпир вара скайп мелӗпе э, калаҫӑва малалла тӑсатпӑр. Тепӗр хутчен аса илтеретӗп. Паян эпир скайп мелӗпе Шупашкарти музыка училищин фольклор уйрӑмӗн ертӳҫипе Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗпе Людмила Петуховӑпа ҫыхӑнтӑмӑр. Людмила Валерьевна, тепӗр хутчен салам. Тепӗр хутчен пурне те салам. Аха, Людмила Валерьевна, эпир унччен калаҫма тытӑннӑччӗ те эсир каларӑр, ытларах чухне ҫамрӑксене чӑваш юрри-кӗвви тыткӑнланипе, унӑн сӑмахӗсем тыткӑнланипе вӗсем сирӗн уйрӑма вӗренме килеҫҫӗ. Каярахпа вара вӗсем чӑннипех те ҫак пуянлӑха астивеҫҫӗ. Ҫапла вӗт-ха? Ҫапла. Эп хам калаҫӑва тӑснӑ май калам-ха. Эпӗ те ҫам пекех ялта пурӑнса ӳснӗ тенӗ пек. Эпир ӗнтӗ ҫамрӑкрах чухне пурпӗр халӑх юррипе ытларах ӳснӗ. Тата ӗнтӗ радио ҫинче юрлакан ҫав юрату юррисем, ҫавсем юрласа урамран тепӗр ытлашши клуба тухса курман, урамра юрласа лараттӑмӑрччӗ. Ну ӗнтӗ Темшӗн паян ҫыхӑну пирӗн ҫав тери ҫыхӑнӑва йӗркелеме йывӑртарах паян. Анчах та эпӗ шансах тӑратӑп, Людмила Валерьевна пирӗнпе те ҫыхӑну, ҫыхӑнӑва килессе. Чӑнах та, шел пулин те, вот скайп мелӗпе ҫыхӑнма ҫав тери ҫӑмӑлах мар, мӗншӗн тесессӗн вӑл аппаратурӑпа, техникӑпа ҫыхӑннӑ май, ҫавӑнпа та кӑшт йывӑрлӑхсем сиксе тухаҫҫӗ. Халӗ ӗнтӗ чӑваш халӑх юрри пирки калаҫнӑ май, чӑнах та халӑх юрри, халӑх пуянлӑхӗ тесе калам, ахальтен каламан ку вӑл пӗрре тата, паллах, илемлӗ, илемлӗ, илемлӗ чӑваш тӗрри тӗрлеме пӗлсен кӑна илемлӗ, илемлӗ чӑваш кӗвви вӑл юрлама пӗлсен кӑна тесе калаҫҫӗ. Людмила Валерьевна, мӗнле шутлатӑр? Акӑ ҫыхӑнупа йӗркелерӗмӗр. Людмила Валерьевна, илемлӗ чӑваш юрри юрлама пӗлсен кӑна тесе калаҫҫӗ. Эсир ҫакӑнпа килӗшетӗр-и? Килӗшеп те, килӗшместӗп те. Мӗншӗн-ха? Мӗншӗн тесен халӑх юрри, чӑваш халӑх юрри вӑл чӑнах та илемлӗ. О, тарӑн шухӑшлӑ. Унӑн сӑмахӗсене вырӑсла сӑмах ҫине куҫарма та май ҫук. Куҫарсассӑн та ҫавӑн тарӑнлӑхне шухӑшлавне питӗ питӗ йывӑр. Мӗншӗн тесен консерваторинче вӗреннӗ чухне манӑн хама вӗрентекен Нина Васильевна Богданова тӗлӗнетчӗ питӗ. Хӑй вӑл ӗмӗрӗпе фольклорпа ӗҫленӗ-ха. Ҫак чӑваш юррин тарӑн шухӑшне, тарӑн шухӑшне тата ӑслӑ халӑх шухӑшне ӑна шухӑшӗ ӑна тӗлӗнтеретчӗ. Мӗнле ҫавӑн пек сӑмахсене упраса хӑварма пултарнишӗн? Мӗншӗн тесен вӑхӑт кайнӑҫемӗн те вӑл пурпӗр эпир вӗт-ха урӑх калаҫӑва, урӑх урӑх шая куҫатпӑр калаҫӑва. Тӗрлӗрен сӑмахсем кӗрсе пыраҫҫӗ вырӑс халӑх тата акӑлчан халӑх сӑмахӗсем кӗрсе пыраҫҫӗ. А вӑл ҫавӑнтан тӗлӗнетчӗ. Мӗнле сыхласа хӑварма пултарнӑ ҫавӑн пек архаикӑллӑ сӑмахсем тесе. Тата вӗт-ха пирӗн мӗн те мӗн юррӑн кӗвви те вӗт-ха пентатоника ҫинче пилӗк сасӑпа. Ҫапла. Пилӗк сасӑ ҫинче. Вӑл мӗне пӗлтерет? Авалхи юрӑсем ҫинчен пӗлтерет. Чӑваш халӑх юрри вӑл питӗ хитре, ҫавӑнпа та ыйтма калап ӗнтӗ. Чӑнах та, юрлама пӗлмелле. Пӑсакансем те пур. Мӗншӗн тесен халь ытларах чӑваш эстрадине илсе тухаҫҫӗ те халӑх юррине, халӑха хӑвӑрт темп кирлӗ тесе ритмсем улӑштарса, унтан вара хӑвӑрт темпа ярса ау тарӑн шухӑшлӑ юрӑсем вӗсем тӑсса юрламалла, вӗсем ӗнтӗ халӑха мӗн кирлӗ ҫавӑн пек пӑсаҫҫӗ. Эстрадӑсем тесе кӑна каламасть, тата коллективсем те кам фольклорпа ӗҫлеҫҫӗ ҫавсем ӗнтӗ. Ытларах ӗнтӗ вӗсем веселыйрах пултӑр теҫҫӗ тесе вырӑсла каласассӑн. А юрӑ пымас, лармас итлемешкӗн. Ӑна тӑсмалла юрӑсем те пур, хӑвӑрт юрламаллисем те пур. Ӗлӗкхи юрӑсене никам та хӑвӑрт юрламан. Вӗсем пурте хальхи юрӑсем акӑ ӗҫке юрӑсем, халь килнӗ юрӑсем тесем, ҫирӗммӗш ӗмӗрте килнӗ юрӑсем, вунтӑххӑрмӗш вӗҫӗнче ӗнтӗ ташӑ такмакӗсем, юрату юррисем, урам юррисем. Вӗсене вӗсем кайма пултараҫҫӗ, а ӗлӗкхи вӑйӑ юррисем, туй юррисем ӗнтӗ вӗсем хӑвӑрт юрланман тесе каласшӑн. Мӗншӗн тесессӗн вӗсем тарӑн шухӑшлӑ, ҫапла вӗт-ха? Ҫапла, ҫапла. Ҫавӑнпа юрлама пӗлни, ҫак эсӗ каланӑ сӑмахсем вӗсем хитре саспа юрлани кӑна мар, илемлӗ юрлама пӗлни, значит, мелне пӗлмелле. Сӑмахне ӑнланса юрламаллине эп ҫавӑн пек ӑнланап. Ман шутпа вара чӑнах та эп сирӗнпе килӗшеп. Хитре саспа урӑхлатса халӑх сассипе юрламалла мар, академилле саспа сӑмахӗсем илтӗнмеҫҫӗ, ӑнланмалла мар. Вара эпӗ сирӗнпе килӗшместӗп. Вот мӗн сас ҫинче кӑна мар тесе каласшӑн, туйӑмпа юрласан ӗнтӗ. Вара килӗшетӗп, ҫавна каласшӑнччӗ. Чӑнах та, эпӗ те сирӗнпе килӗшетӗп, Людмила Валерьевна. Апла пулсан чӑваш халӑх юррине вӑл ҫак сӑмахсем, ҫак йӗркесем мӗн калас тенине ӑнланмалла чи малтанах ҫак юрра шӑрантариччен. Ҫапла, нумай тӗпчемелле. Тӗпчемелле нумай, вуламалла. Пӗлмесен ыйтмалла, вулас килмесессӗн. Халь специалистсем пур вӗт. Этнографи енӗпе те пур, чӗлхене тӗпчекенсем те пур. Халь пирӗн наука мала кайнӑ, ҫавӑнпа та тархасшӑн литература та пур, пӑхӑр, тӗпчер тесе калап, яланах ҫам пек. Ага. Вот эсир унччен хӑвӑр пирки каласа пама пуҫланӑччӗ ӗнтӗ, Людмила Валерьевна, мӗншӗн эсир уйрӑмах ҫак халӑх юррипе ӗҫлес ене суйласа илнӗ-ха? Эпӗ пӗлмен те. Эпӗ тоже юрлас тесе килнӗ училищӗна, музыка училищине. Академи уйрӑмне, академилле юрламалли уйрӑма килнӗ эпӗ. Унта эпӗ ҫулталӑк хатӗрленнӗ. Мӗншӗн тесен пирӗн вӑхӑтра вӗренме кӗме май пулман. Эпир хатӗрлен, эпир 26-ӑн вӗренме кӗмеллеччӗ, 15-ҫӗн илчӗҫ пире, виҫҫӗн вӗренсе тухрӑмӑр, виҫҫӗн. Ҫавӑн пек питӗ сортировать тунӑ, вӗренме йывӑрччӗ пирӗн вӑхӑтра. Вӗренме кӗнӗ ӗнтӗ, мана килӗшмерӗ, эп вӗренме кӗтӗм те тухса каяс патне ҫитрӗм, килӗшмест. Вот ҫамрӑк чухне ухмахрах хан тепӗр кӑшт ӑнланмастпӑр. Кайран вара майпен-майпен ӗнтӗ ҫав пек юлса пытӑм, юлса пытӑм та ӗнтӗ юлтӑм та, вӗренсе тухрӑм та, тата консерваторине кайса вӗренсе килтӗм. А пӗлмен туман ҫӗртен хам тата мана туса хучӗҫ фольклор уйрӑмӗн ертӳҫи. Вот кала, хам. Мӗне аса илсе, пурнӑҫа аса илсен те эпӗ хальхи ҫамрӑксене те ӑнлантарап. Хӑшӗ-пӗрисем пӑрахасшӑн пулаҫ тен те эп калап. Эпӗ те кунта ларап тесе шутламан. Эпӗ те кунпа ӗҫлеп тесе шутламан. Эсир ӑна кайран туйса илетӗр, мӗнле лайӑх ӗҫпе, мӗнле сумлӑ ӗҫпе, мӗнле пархатарлӑ ӗҫпе эпир ӗҫлетпӗр. Вот ҫавӑн пек. Эп хам ӗҫе питӗ юратап. Чӑннипех те керек мӗнле енчен те ӗҫе эпир ӗҫре вӑй хуратпӑр пулсассӑн та вӑл чи малтанах чун киленӗҫӗ пулмалла. Енчен те ӗҫре эпир хамӑра телейлӗ туймастпӑр пулсан, паллах, вӑл темле йывӑрлӑх кӳрет. Ҫапла вӗт-ха? Ун пек. Аха. Чи кирли вӑл ӗҫе, ӗҫе савӑнӑҫпа кайни. Паллах, эпӗ унччен каларӑмӑр ӗнтӗ, Людмила Валерьевна, эпир халӑх юрри кӗвви пирки ҫак фольклор уйрӑмӗ Шупашкарти музыка училищинче фольклор уйрӑмӗ пурри. Паллах, вӑл ҫак фольклор вӑл чылай ҫул ӗҫлет. Ҫавӑнпа та ҫак фольклора ӑна ҫак фольклор уйрӑмне ахальтен йӗркелесе яман пулин те, паллах, ҫак чӑваш халӑх культурине, юрри-кӗввине, унӑн йӑли-йӗркине упраса хӑварас тӗлӗшпех йӗркелесе янӑ пулин те ҫак уйрӑма. Ҫапла, 1989 ҫулта, 87 ҫулта-ши пулнӑ конференци, эпӗ ун чухне пулман-ха ӗнтӗ, ун чухне ҫамрӑк пулнӑ, пулнӑ конференци. Ҫав конференци хыҫҫӑн ӗнтӗ Михаил Григорьевич Кондратьев ӗнтӗ пирӗн тӗпчевҫӗ, вӑл мӗн Вӗсем ӗнтӗ резолюци йышӑннӑ хыҫҫӑн ӗнтӗ уйрӑм фольклор уйрӑмне уҫатпӑр тенӗ. Вара чӑнах та халь ҫав вӑхӑтра вӗт-ха ҫӗнӗ юхӑмсем карӗҫ фольклор енӗпе. Ун чухне вара пирӗн икӗ уйрӑм уҫнӑ училищӗре. Эстрада мӗне уйрӑмӗ тата пирӗн уйрӑм уҫӑлнӑ. Халь ӗнтӗ пире 30 ҫул. Ҫавна уҫаканӗсем ӗнтӗ Зинаида Алексеевна Козлова, эсир ӑна пӗлетӗр, тата Ирина Федоровна Яковлева, Илья Аркадьевич Сакмаров. Илья Аркадьевич Сакмаровпа Ирина Федоровна Яковлева паянхи кунта эпӗ пӗрле ӗҫлетпӗр, вӗсем ман педагогсем, сывлӑх пултӑр вӗсене. Вот ҫавӑн пек. Вара ӗнтӗ вӗсем пуҫарса янӑ, эпӗ иккӗмӗш прием эпӗ вӗренме килнӗ. Пӗрремӗшӗн те 89 мӗш ҫулта килнӗ вӗренмешкӗн. Вот ҫавӑн пек. Апла пулсан эсир шӑпах ҫак фольклор вӑй фольклор уйрӑмӗ вӑй илнӗ вӑхӑтра шӑпах эсир вӗренме кӗнӗ те. Вӑл сирӗн куҫ умӗнчех аталанса пынӑ. Ҫав пек тӗрӗс. Халь ӗнтӗ пирӗн отделени уже пӗлтӗр 30 ҫул пулчӗ. Эпӗ ӗҫлеме пуҫлани 20 ҫул. Училищӗра тенӗ пек ӗнтӗ 140 выпускник тухнӑ пирӗн. Ҫавӑн вӗсен хушшинчен те эпӗ шутласа лартӑм та ӗнтӗ, 71 ҫын ӗҫлеҫҫӗ музыка енӗпе. Ну, тӗрлӗ направленисемпе. Кам филармонинче, кам чӑваш эстрадинче, нумай пирӗн чӑваш эстрадинче те, филармонинче те Ҫавал ансамбль, Хавас группа, унта вара ансамбль песни танцинче те пирӗн ӗҫлеҫҫӗ. Чӑваш эстрадинче пӗлетӗр ӗнтӗ Алексей Казанцев, Алекс Сорокин, этот, Саша, Светлана Карсакова, Чесноковасем, Людмила Чесноковасем нумайӑн унта пирӗн эстрадӑра халь. Вот хӑйсене ҫам пек тупнӑ ӗнтӗ вӗсем. Тата каласа хӑварас килет, 29 ҫын, 29-ӑшӗ специальностьпа ӗҫлеҫҫӗ. Питӗ вӑй хурса ӗҫлеҫҫӗ тӗрлӗ музыка шкулӗсенче, клубсенче, ҫавӑн пек ытларах районсенче, Ҫӗнӗ Шупашкарта, Шупашкарта тенӗ пек ӗнтӗ. Унтан вара Мускавра, Хусанта, Мордовинче, Саратовра тата. Ҫавӑн пек тата Питерта та пур, Снежинскра та пур, Челябинск облаҫӗнче. Аха, апла пулсан, Людмила Валерьевна, эпир мӗн калама пултаратпӑр? Ҫак чӑваш халӑх фольклор уйрӑмне вӗренсе пӗтерекенсем вӗсем хӑйсене хӑйсене пурнӑҫра тупма пултараҫҫӗ. Мӗншӗн тесен вӗсем чунӗпе вӗсем пуян, мӗншӗн тесен вӗсен чунӗнче чӑваш халӑх юрри, кӗвви, чӑваш халӑхӑн йӑли-йӗрки, чӑваш халӑхӗн историйӗ упранать вӗсен чун-чӗринче. Ҫапла. Вӗсем вӗреннӗ, вӗрентсе кӑларнӑ, лайӑх вӗрентсе кӑларнӑ, начар мар. Ҫавӑнпа та вӗсем хӑйсене тупаҫҫӗ. Туризм енӗпе те, эстрада енӗпе те, халӑх юрри енӗпе те. Ҫавӑнпа та тархасшӑн. Вӑл специальность пирӗн питӗ анлӑ. Ҫавӑнпа та ӗҫлеме ан ӳркен кӑна. Ҫапла. Но шел пулин те, Людмила Валерьевна пире уйӑрнӑ вӑхӑт вӗҫленсе пырать. Ҫавӑнпа та эпӗ сире чи малтанах ҫывхарса килекен уяв ячӗпе ыран эпир Республика кунне паллӑ тӑватпӑр. Пирӗн чӑваш автономийӗ ҫӗр ҫул. Чӑнах та ҫакӑ вӑл питӗ пӗлтерӗшлӗ уяв. Паллах, ҫакӑ вӑл чӑваш истори юрӑ-кӗвӗ ҫинче, унӑн культури ҫинче, йӑли-йӗрки ҫинче тытӑнса тӑни вӑл никамшӑн та вӑрттӑнлӑх мар. Мӗншӗн тесессӗн юрӑра, шӑпах ҫак юрӑсенче чӑваш халӑхӗн пурнӑҫӗ упранать те ҫапла вӗт? Тавах. Сире те пурне те ыранхи уяв ячӗпе саламлатӑп. Аха. Эпӗ Ҫӗр вӑл ҫӗр ҫул пысӑк дата тесе каласшӑнччӗ. Ҫапла. Апла пулсан сирӗн те малалла ӗҫлеме вӑй-хӑватӑрсем ҫитсех пыччӑр, сывлӑхӑрсем ҫирӗп пулччӑр. Ҫамрӑксем, паллах, сирӗн пата вӗренме килекенсем, сирӗн патран вӗренсе тухакансем яланах хӑйсене пурнӑҫ ҫулӗ ҫинче тупчӑр, вӗсем хӑйсен ҫитӗнӗвӗсемпе сире савӑнтарччӑр. Ҫапла пултӑрччӗ, сире те сывлӑх сунатӑп. Аха. Тавах тепӗр хутчен Людмила Валерьевна пирӗнпе ҫыхӑнӑва тухнӑшӑн. Эпӗ вара хисеплӗ телекуравҫӑсем сире аса илтеретӗп. Паян эпир сирӗнпеле Шупашкарти музыка училищин фольклор уйрӑмӗн ертӳҫипе, Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗпе Людмила Валерьевна Петуховӑпа ҫыхӑнӑва тухрӑмӑр. Тепӗр хутчен ӑна пысӑк тав. Чӑнах та, шел пулин те, уйӑрнӑ вӑхӑчӗ пирӗн ҫав тери сахал, каласа памалли питӗ нумай. Енчен те каласа парас пулсассӑн ҫак фольклор уйрӑмӗ мӗнлерех ӗҫлени ҫинчен эпир тепӗр хутчен те кӑларӑм йӗркелетпӗрех пуль тесе шутлатӑп. Людмила Валерьевна хӑй ҫакӑнта пирӗн патра тӳрӗ эфира килсе хӑй ӗҫӗ пирки каласа парасса эпир шансах тӑратпӑр. Но халӗ вара паянхи куна тӗрӗс-тӗкел ирттермелле пултӑр сирӗн шухӑшланӑ тӗллевсене пурнӑҫламалла пултӑр, сывлӑхӑрсем ҫирӗп пулччӑр, ҫывӑх ҫынсем яланах юнашар пулччӑр. Эфирта тепре тӗл пуличчен чипер юлар. Ҫывхарса килекен уяв ячӗпе сире.